Charlie stífnaði í framan. Hann vildi ekki að aðrir og allra síst systir hans vissi að hann hefði slíkar tilfinningar. Charlie, gerðu það! Charlie hristi hausinn. Maggie sleppti handlegg hans. Hvers vegna eldru mig þá hingað? Ekki segja mér að þú hafir ekki eld mig. Hingað kæmi engin sér til skemmtunar. Mér datt í hugað athugað yfir hverju þú verir að æsa þig. Jæja, núna veistu það og ef þú ætlar ekki hjálpa mér farðu þá. Til að sannfærin að hún myndi gera þetta upp á eigin spýtur ef hún þyrti, steig Maggie inn í myrkvað sundið. Svitin spratt einu sinni enn fram á andliti hennar. Býta aðeins, sagði Charlie. Ég kem með þér að þú segir mér svolítið fyrst. Maggie sneri til baka. Hvað? Leið hún sagði þetta herftist saman á hann í maginn því hún vissi að það var aðeins eitt í fari hennar sem vakti áhuga bróður hennar. Hvernig var það? Hvernig var hvað? Sagði hún og leið honum að draga þetta á langinn, gaf honum tíma til að spyrja þess sem hann þráði að fá að spyrja. Hvernig var það að drepa mann? Maggie hafði ekki heyrt þessi orð sögð upphátt og þau höfðu þau áhrif á hana að hnúturinn herftist í maga hennar og sló hann út af læginu líkt og Charlie hefði kýlt hana flata. Það var þögn á meðan hún leitaði eftir röddinni sem gaf henni tíma til að hugsa upp eitthvað sem gerðan ánægðan nógu fljótt svo þau getur lagt strax af stað. Ég hafði völdin, svaraði hún, sem var það sem hún hélt að hann vildi heyra, þótt að væri andstaðan við það hvernig henni leiði raun og veru. Eins og ég gæti gert hvað sem er. Það sem hún hafði fundið þessa nótt fyrir einu ári var að hún hafði í raun og verið drepið hluta af sjálfri sér en ekki einhvern annan. Því henni leið stundum eins og hún væri dauð frekar en á lífi. Hún vissi samt að Charlie myndi aldrei skilja þetta. Hún gerði það ekki sjálf. Herra Blake gæti samt skilja það, hugsaði hún með sér, því það féll inn í mengi andstæðinanna hans.